Hmm. Halo guys, balik lagi di channel aku. Kali ini sedikit berbeda karena ini mukbangnya dadakan banget. Dan ini udah hampir jam 12 malam. Oke, kali ini aku udah nyiapin martabak telur ayam dan juga martabak manis rasa vanila. Jadi ini kayak ada fly-nya gitu loh guys. Oke ya, seperti biasa, sebelum kita mulai makan, jangan lupa klik like, komen, dan juga share ke teman-teman kalian. Dan jangan lupa klik subscribe dan aktifin tombol loncengnya supaya kalian tahu kalau aku upload video yang baru. Oke, langsung aja sebelum kita makan, kita berdoa terlebih dahulu. Selesai, mari makan. Ini aku dapat 3 saus dan cabai sama acarnya. Ini acarnya dari sana. Dan untuk martabak manisnya, jadi kayak fla gitu loh. Kelihatan nggak? Tuh. Jujur aku belum pernah nyobain yang kayak gini. Jadi aku pesen yang ini. Oke, langsung aja kita coba. Minum dulu guys. Seger. Oke ya, langsung kita coba martabak manis. Telurnya. Buset, ini saus udah pedes banget. Tuh. Bismillahirrahmanirrahim. Acar ya. Aku suka banget sama acar. Karena seger itu rasanya. Ini kalau di daerah Bojonegoro namanya terang bulan, tapi kalau di daerah aku di Rembang itu namanya martabak manis. Suka aja aku. Tuh.
Jujur aku tuh suka sama martabak telur karena nggak bikin enak, dan dibanding martabak manis ini super dadakan banget sih. Bayangin, jauh loh ini tempatnya, dan hampir jam 12 malam. Masih crispy loh. Aku gak berani makan cabenya banyak-banyak karena ini tengah malam guys. Aku takut perutku sakit. Banyak banget ini cabenya. Dari tadi aku tuh ngeliatin kerudung aku, cocok gak sih sama aku, sama wajah aku. Karena jujur ini baru pertama kalinya aku pakai kerudung kayak gini. Cabenya banyak banget.
Oke guys, sampai di sini dulu mukbang hari ini. Semoga kalian suka dan menikmati. Dan jangan lupa klik like, komen, dan juga share ke teman-teman. Lupa juga klik tombol subscribe-nya dan jangan lupa klik tombol loncengnya supaya kalian tahu kalau aku upload video yang baru. Ya, aku pamit dulu. Sampai jumpa di video selanjutnya. Bye-bye.